Ah, tu nan ka dicari posisi keseimbangan awak tu. Ah, tu dakek tu, kok nyo dorong dek kawan, jatuah se awak nan sampik tu. Ah, tagak awak nan sampiang. Ah, dicari balabeh awak nan seimbang. Ah, caliak garik lawan tu. Ah, buek balabeh agak randah saketek. Ha. Capek pindah ka inyo kan, amuah awak pindah kamari gitu. Dak padia awak disasak urang lah, sampai tampek lah sampik. Iduik en gelek saketek. Dak yo padia awak sasak gitu lah, sasak jatuah lah awak, yo nono nak saketek urang jatuah lah. Ha. Nah, gelek nah. Nah, jatuah awak dinyo. Komen lah. Hop. Ha. Bakacapaian seh. Jan padiannyo sasak urang, ah. Ha. Tu nyo tunggaan tu masih arek kanyo. Jadi kok nyo tunggaan awak, bonyo jatuah. Ha, gelak kan. Ado lai. Masa lai. Cubolah agak badagok balabeh lai. Tu ah. Jan dipadia sasan, badai madang kanen. Ha, tu ah. Ruehnyo. Ha, tu ah. Macik kenyo. Ha. Op, ha. Jan padiah nyo sasak, gantuang kan, ado nak nyelo awak kanai baliak. Kok nyo tono awak, gantuang kan nyo, ni nyelo awak kanai baliak. Ha, tu ah. Jelek kan? Ka pacapaian sahai. Ah, gelek kan? Ah. Alah, kalah meh dah, Mon. Cubo agak randah balabeh lai. Cari posisi seimbang awak tu. Apabilo tasasak, gantuang akhirnyo. Nah. Gelek nah. Nah. Ha, ha, ha. Cubolah udah dulu jatuah, guys. Macam ah, lagi bisa jatuah dah. Indak ado. Kalau lah jatuah, urang lah kalah. Ah, hanyo kunyo duno awaknyo yo, sagantuang barek tu kunyo, yo tambah jatuah ka bawah tu. Tapi agak lagak-lagak lah. Nah, tu lah sasaknyo, Ken. Jan padiah awak se nyo jatuahan tarai. Capai ka bawah tu. Jadi kena katu tadi, kini tu dak amuah lah. Jadi kena amuah udaro di jatuah-jatuahnyo, bawa jatuah. Cak serius lai, mana-mana serius lai. Ha. Gelek lah, butak kanyak butak, ah. Ha. Alah, alah, alah.